aslında şoktaydım. Yine de ödün vermedim karakterimden işte. Bu yüzden sevdiğimde beklediğimde yok saydım. Sağlık onu buradan değiştirdim. Ne tür bir hayattayım ben, nasıl bir suç işledim. Alın yazın bu sahne yaptığımı genişledim. Son defa unuttuğum tüm duygularımı gelişim. Defalarca satış yedim. Düşündüm ki bu canavar ne vurur giymesiniz gidişlerim. Eline vurur pes ettim. Bize kapandı bana. Vatan ve kaptan ve nerede oradan bulunacak.